Aguli o juda juda hotel tei fast food chamungni phalnok rogo kaham khai swnamjayani bagwi cherwi naina thangkha sodor bwkhaste tangphangni adongrok. Swrangsalo sodor bwkhaste tangphangrokni luachimung bai Aguli post office Chongmoni o obhijan khlaijakha. O salo post office Chongmoni ni Chandan Hotel o obhijan khlaijakmani yagulo manjakha je a muihanrokno jai khlai tonijakya. Sodor bwkhaste tangphangrokni mokolo kwlaikha. Obhijan khlaithani tongo sodor bwkhaste tangphang Asim Saha. Bo tini sakha, omo hai hamya chamung swnamnani abo soso borokni bagwi hamya. Daktino hotel bugrani mungwi kerong raida twiwi yapri sejaknai hwnwi sakha. O obhijan khlaimani wngkha hamya chamungno sokomoi rwnani. Obhijano tongo Additional SDM Beni Buton Das tei Deputy Food Safety Commissioner no khobwi kubuni adongrok. Obo hai hamya chamung swnammani abo hasteo kwtal kokya, sal kwdwkma romwino chamung hamya khlai swnamjagwi tongo. Waida bai kokthumnairokni bisingtwi hotel fast food phalnok rogo chamung hamya swnammano mwthakna bagwi Aguli tongnai lukurokni sanmung hwnwi sakha. Aboni bagwi sodor bwkhaste tangphangni bwkhaktwi omo hai obhijan khlaijagwi tongo. আমাদের, আমি তো নিজে আছি, আমার additional SDM আছেন বিনয়ভূষণ দাস এবং ম্যাডাম অনুরাধা মজুমদার, ডক্টর অনুরাধা মজুমদার, deputy food safety commissioner আছেন। আজকে সদর মহকুমা প্রশাসনের পক্ষ থেকে এবং এই হেলথের পক্ষ থেকে যিনি deputy food safety commissioner আছেন, উনিও আমার সাথে আছেন এবং বিভিন্ন দপ্তরের লোকরাও আছেন। আমরা যৌথ অভিযান চালিয়েছি যে খাদ্যের মধ্যে কোনো ভেজাল আছে কিনা, বিশেষ করে পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন খাবার পরিবেশন করে কিনা, সমস্ত কিছু আমরা দেখতে এসেছি। এখানে এখন আমি চন্দনা হোটেলের সামনে এসেছি। আপনারা দেখেছেন প্রচণ্ড নোংরা খাবার পরিবেশন করছে এবং ফুড যেগুলি মাংস, মাছ এবং অন্যান্য খাবার রেখেছে, এগুলি খাওয়ার যোগ্য নয় এবং ফাঙ্গাস পড়ে আছে। তো সুতরাং এইগুলি আমরা নিয়েছি এবং food safety commissioner যিনি আছেন, ওনাদের আমরা নির্দেশ দিচ্ছি যে এটা ফুড অ্যাডাল্টারেশনের মধ্যে যা যা পড়ে তা স্যাম্পল পরীক্ষা করে অ্যাকশন নেওয়ার জন্য।